Añára yadgari ókkol keéngorí monot rakí? Tobka tobka yad rakíbar nezam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziyar bídiyo añárar demage keéngorí ham goré, keéngorí yadgari ókkol monot raké, yíanor uore. E bídiyo beggínolla beca beci zoruri. Étolla bóli no thaniyóre ahéri foijjonto saibólla aros gorá zar. Aiyó tóile cúru gorí. Zodi aññí onoré ekkán cokól dehái, onor soké yíanor hóbor demagor mazé foóñsaibóu. Baade demage fáisala goríbou de ki gorá foribóu yían. Foóila bar demage bicí kissú nogoré. Zodi aññí onoré arekkán cokól dehái, ebaró demagot hóbor foóñsaibóu. Mogor ebar demage onor zehénot é cokól yíanollói taalukat asé de héndilla yadgari ókkol tuaibóu. Tóile héçe asól góthona ki góther? Óito fare onottú monot no táit fare. One gura táite kessú nozaníta. Foóila bar one honó ekkán cokól deikkó de óile, one yíanor babote kessú nobáfita. Mogor barbar dekíle one yíanoré mehsús goró. Zodi honíkka é cokól yíanor maáni hoiyé de óile, one yíanoré zoruri tháro ar muúmikkálla yad rakó. Abar zodi one cokól yían dekó, one yíanoré siní faró, ar yár age dekíla de yíano monot goró. Héndilla zetóbar dekíba étobar cokól yíanor babote onor zehénot yadgari zomibóu. Ar cokól yíanoré bicí buzíba. Baade ekdin one cokól yían dekíle, one hoibá de, "Ó, ibá de uggúa bandore." Hétunot bandoror cokólor babote age ziín ziín deikkíla híin beggín onottú monot uçíbou. Tóile añárar zehéne keéngorí ham goré de? Añára insánor zehénot tinnán tobka asé. Ekkán óilde sensori rejistar, ziyánot noya kessú dekíle yían za. Dui nombóror gán óilde short term memory buli hoó, ziyánot yadgari ókkol kessú thaim foijjonto táke. Ar tin nombórot long term memory, ziyánor mazé yadgari ókkol zindegi bór táke. Añáráttu honó ekkán cisoré barbar deká foré short term memoryr mazé zoma óibolla de, long term memoryr mazé far goráibolla. Tóile aiyó ín beggín keéngorí ham goré yían buzíbolla cectha gorí. Añára zindigir mazé fottí din boóut kessú loiyóre alag alag gorí ar dekí. Añáráttu ehsas goríbar fañssán maadda asé, ziín néki dekí fara, dóri fara, fuñi fara, fúni fara, ar hái sai fara. Héndilla aró kessú maincór hálot asé, ziín néki perecani ówa, gúmzani aa, ar búk laga. Héndilla aró kessú hálot asé, ziín néki jozba, zorurot ar diyan. E uottú hoiyé de ín beggúnor zoriya añárar demagor mazé hóbor ókkol foóñse. Ar demage hóbor híinoré karwai gorí yadgari hísabe muúmikká foóñsa. Baade yadgari híin beggín short term memoryr mazé kessú thaim foijjonto dóri raké, yárfore foórai féle, otoba long term memoryr mazé foóñsai de. Añárar demage honó ekkán hóbor háñt horóf foijjonto hoek sekenolla monot rakí fare, ham goijjá foijjonto. Zeén néki hotá hoibar cót mobail nombor luwa. Zodi añára honó ekkánor mazé diyan di de óile, añárar demage noya yadgari ókkolóre long term memoryr mazé foóñsai fare. Añárar demage yadgari ókkolóre long term memoryr mazé hoóñtte foóñsai en hoilé, zehón añára gúm zai. Zehón añára gúm zai, añárar demage zoruri hotágin monot rakí de, ar bakigín foórai féle. Añárar long term memory hoódde yían bicí dhoóñr. Zeçé kaháni ókkol, tojruba ókkol, hákikot ókkol ar kiyal ókkol táke, zinnín añáráttu fúra zindigi monot táke. Mogor kessú kessú jinís añára foroddin foijjonto monot rakí nofarí. Ei lamba thaimor zehen, ziyánoré long term memory buli hoó, yíanot abar alok alok yadgari asé. Zeén néki hádesar yadgari, ziínot añárar jozba lagaiya táke. Zeén néki hoitó sailé foóila din eskulot zaibar yadgari, biyar dinor yadgari, ziínor babote honíkkaré one zodi hoitó sailé zendilla óil endilla gorí hoi faro. Long term memoryr mazé arekkán yadgarir hissá asé, ziyánoré semantic memory buli hoó. Yíanor mazé hákikot ókkol, aám jankari ókkol, zeén néki maincór nam ókkol yad táke. Honó ekkán hádesar yadgari barbar óile yían semantic memoryr mazé otometik monot foré de yadgari ói zaigói fare. E hádesar yadgari edde otometik monot foré de yadgarir iínoré háñs otoba kiliyar yadgari buli hoó. Ar iín óilde añárar zindigir mazé ziín hádesa ókkol óiye híinor yadgari. Ze jiníssín añára barbar barbar gorí, barbar barbar añárar sáñte ó, barbar barbar añáráttu gorá foré. Añárar zehénot aró diyan diya noforé de endilla yadgari ókkol, húnar ókkol ar oinno oinno cis ókkoló asé. Zeén néki añára háñçi de yíanor jankari muscle memoryr mazé asé. Mani háñçibolla estemal ó de gaar hissár mazé asé. Añára háñça cíkibar cót hotóbar foijjí ar uiththí, mogor ar ehón háñçibar cót diyan diya uddá noforé. Añárar demage otometik gorí féle. Añára nobáfi juab di félai de héndilla thaimot Diyan diya no forer zehénor yadgari ókkol ham goré. Añárar yadgari ókkol thaime thaime bodole. Ziyánor zoriya yadgari ókkol feñsal hái zagói. Zeén niki honókkan yadgarir kissú hissá foórai féli, ar kissú thaimot ekkán yadgarir mazé noiya kissú miyai di. Mesal di hoitó sailé, dóro añára honókkan zagar mazé beraitó gílam. Giyé dé thaimor mazé zaga yíanoré añáráttu beca beci bála laiggíl. Óito fare honókkan e thaimor mazé noiya kissú óilde óit fare, foóila bar giyé, hétolla óile óit fare. Mogor ehón zodi añára yíanor babote sinta gorí saidde óile, añáráttu bála no lage dé héndilla yó táke. Hétolla muúmikká noiya honó kissú dekíle ekká gorí thaim loiyóre monot gorí bade, añárar demagor mazé asmanor tarattú aró bicí zura ókkol asé, ziíne añáráre hóbor ókkol loiyóre yadgari hísabe fura zindigi monot rakíbolla modot goré. Yadgarir babote beggúnottú aró bála ham óilde aró noiya noiya yadgari ókkol banon. Tóile noiya cis ókkol cíko, dekó, ar noiya yadgari ókkol bano, bála táko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.